My sme nento w Poznanie na Ethnoport Festiwalu, to je międzynarodny muzikowy festiwal, a my sme przeprzesone z Kubku Serska Rea, przedstawić sersku muzyku w Pelskiej. Ja muszę gwonić, że som lepta tak napnięty był, ako żinca, kula się to na tym festiwalu już jeden wielki ustup, a na tym się wielkim weselim. So this is something I'd really like to do with the band is do sort of outreach where we're interfacing with other international folks. Like this is an international festival and we are an international crowd. And so it fits well together and we can do some good outreach, I would say, to share what we do and how we're trying to grow and be creative with other folks that are doing the same thing in their country. My se napřadu veselíme, až do Serskiego Reju nie namakamy jano zajem we Łużycy, ale až takie zwenka Łużycy, w drugich krajach samo, ludzie napřadu przewiedzieć, co są Serby, co je ich kultura, ich muzyka, a my czujemy się już skoro każ takie małe kulturne wettbewerbsweise za sersku kulturu, to wielkim rad cenimy, a to nam takie wesele gotuje, takie drugim ludziom na świecie w Europie sersku kulturu przybliżyć. Sersku Reju daje nam już 60 lat, mamy w takim poprzednim małym jubileum. And we're sort of an international group of folks coming from not only Lusatia, but the States, outside of Lusatia, and even Bulgaria.